Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju kadi hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna shawng nnan anhte hpe e, ngarai hta tsin-yam tsindam na na mabyin masa kaw nna, hkye moi hpang shaw la hta sha n-ga, anhte langai hkrai na singdawng sa lam hpe jasan jaseng shachyoi shapra kau ya nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya lu hkra shagrau tsaw ra ai rai na me e, sumsing a sali wunli ngu ai jaw damla hkam hta anhte hkam la lu na matu, htani htana asak ai hkrun lam hta, lagaw lanawn ya nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shagam yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, nye hta anhte ningbaw wa, tsun shana lai wa sai hte maren, ndai shata mi, July shata mi tup a na prat hkrun lam hta e, anhte myit hkyi lit di hpa lam ni law law hte rai na i, tinang a na singdawng sa lam hta wa ading tawk n du n du rai timung, anhte hte tsawra ai, anhte hte e hkau chyap ai hpunau ni e law law na prat hkrun lam hta dai mabyin masa lam hte hkrum kadup na aten hta e, anhte tsan ai shara kaw ngwi ai hku na nga lu ai timung, anhte a na myit masin ni n simsa lu ai aten ladaw langai mi rai nga ai. Facebook ni hpaw dat ai ahkying aten shagu hta, phone ni shang wa ahkying aten shagu hta e, ngwi pyaw hkam kaja nga ga ai law, ngu ai ga ni hta grau nna, yak hkak kyin dut ai lam ni, yawn hkyen ai lam ni, shiga ni law law hpe e, anhte na ga ai aten hta e, anhte a na myit ngwi simsa lam ni hkoi mat wa nna, anhte singdawng sa lam ni hta e myit ru myit ra lam ni du shang wa maga re ai. Shinggyim prat hta e myit ru myit ra lam ni grai sumpung wa jang, myit hten ai lam ngu de gale wa ai. Myit hten ai lam ni lani tsang tsaw wa jang, myit daw wa chye ai. Myit daw ai lam ni nau sumpung wa ai ten hta, masha gaw myit htum nna galaw na hpe gaw n galaw, n galaw na hpe gaw galaw re mabyin masa, n hting n htang singdawng sa lam hta e rai n kai byin wa chye mabyin masa lam ni law law nga chye ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, anhte a na myit jasat hpe anhte gara hku tawn da na, anhte a na singdawng sa lam hpe gara hku gaw gap na ngu ai gaw, grai na ahkyak ai re. Dinghta mungkan ga ntsa anhte prat hkra sak hkrung ai aten hta e, myit mada shara ngu ai ndai hope i English hku gaw, ndai grai na ahkyak ai re. Myit mada shara n nga ai jang, shinggyim masha gaw shawng lam de e lahkam sit sa na matu n-gun kaya ai gaw chye re ai. She, ngai gade shakut timung, hkai wa mi nga di na i, ladaw ngu ai hpe e, anhte masat kau nna, dai ladaw hta e lachyum n pru lam she rai nga ai. Anhte hpe hpaji ningli sara wa gaw, dinghta mungkan ga ntsa jan a npu e galaw nga magam bungli gaw, na nbung hpe shachyut ai hpa she rai, kaman lila, kaman lila, nga kahkap gala nga. Dai zawn re singdawng sa lam hpe shi gaw, shinggyim masha hta byin pru chye masa hpe e yu nna, Karai Kasang hta n rai dam ai rai yang gaw, kaman lila wa she rai hka wa i, ngu ai, myit mada lam n rawng mat ai singdawng sa lam a lam hpe shi hte hka dan. Rai timung, jahtum a, ndai hpaji ningli laika hpe jahtum wa yu dat ai sai hta, Karai Kasang hta e shinggyim ngu gaw, dai lam hpe e bai nhtang chyum galaw kaw nna, myit mada shara ngu ai hpe jaw nna, mai kaja lam hpe shakut ai singdawng sa lam. Dai majaw, ga kanu gaw da ndai rai nga ai. Shinggyim masha ni a lam madun gaw, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ga nna, shi hkang da ai ga hta hkan nang na lam hta kaga n nga nga ai, nga nna, hpaji ningli sara wa gaw, mungkan ga na, ru yak kyin dut tsin-yam tsindam lam ni, anhte a myit mada lam hpe jahten wa ai ten hta e, shinggyim myit, shinggyim myit de sha rai yang chyawm me gaw, myit mada shara kata mat ai zawn nga hkam sha timung, Karai Kasang hte arau rai nga ai singdawng sa lam gaw, anhte hpe myit mada lam jaw nna, prat hkrun lam hpe Karai Kasang ra tsaw ai hte na hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, n-gun ntsa shakat ya nga ai, ngu ai hpe law law lang anhte hpe sharin nga ai re ai. Dai rai majaw, ya ndai zawn re mabyin masa lam hpe anhte hkrum kadup wa ahkying aten hta e, dai ni na ga baw hpe e, hkrung ai Madu hta myit mada ga, myit mada shara ngu ai lam hpe e, nu wa ni hpe e, ga saw mayu nngai re. Re yang gaw, dai ni na mungkan ntsa anhte yawng chye nga ai, n grin ai mungkan hta anhte hkrung nga ga ai ngu hpe nambat langai anhte jawm myit sawn yu ga, nna ga saw yu ai. Ya dai ni chyawm gaw, anhte makau hkrung hta e, Karai Kasang hta wundoi wa ai ni a na lam ni shiga law law hpe anhte na dat ai aten hta e, si hkrung si htam lam ngu ai hpe anhte singdawng sa lam hta anhte grai myit ga ai. N kam myit timung hka mu nga rai nga gaw, myit ai lam hta e ga baw yawng wa wa. Dai majaw, ngai yup mahka kaw lam n kam yu ai. Yup mahka kaw Facebook yu hkrup dat jang, tinang tsawra hkau chyap ai masha langai ngai wundoi wa shiga na yang wa, yup wa aten hta e, dai lam hte, dai wa a na lam hpe myit sawn sum lu ai di na i, aw, lahpawt ai myit ni, aten garai naw jau shi re wa, ngu na zawn na zawn nga ai. Rai timung, teng yang gaw, si hkrung si htam gaw, ya dai ni anhte makau grup yin hta byin nga shaloi hta sha she, Anhte makau gaw ni nga tsep gaw n rai nga, Miwa ni. Miwa ni hpe ngai kalang mi tsun hkrup sai shadu ai, dinghta mungkan ga ntsa hta e, sakan ni re ai shagu hta e, masha marai masum daram shangai re ai, dai ni dinghta mungkan ga ntsa hta, 6 billion ram nga mungkan. Sakan ni re ai shagu na marai masum daram shangai ai. Rai timung, sakan ni re ai, marai mali jan, marai manga hkawt shangai ai, sorry, marai manga daram shangai ai, sakan ni gaw dai hpa e. Dai zawn e, sakan ni ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, masha marai lahkawng jan e masum gaw, dinghta mungkan ga ntsa hkoi kau wa ai. Dai sakan ni ngu ai marai masum a jahpan gaw, nang mung mai lawm mat ai, ngai mung mai lawm mat ai. Rai timung, anhte law law lang dai hpe anhte n myit hkrup ga ai re ai, tsawra ai ni wa. Hkam kaja ngwi pyaw nga ai ten hta, si hkrung si htan ngu wa, anhte hte hpa n seng ai hku na anhte nga ga ai. Yin dahpawt na mabyin masa e anu wa ni a hkra ma de ni n gale ai nang gaw, Sunday school sharin na matu she sa wa di na ngai shakya la na yu wa sai, ngai hku yang gaw, ngai gaw yup ra wa naw rawng gaw rai nga, she hkying jahku ra ma na hku jawng sa la. Grum grang grum grang nan sen gaw nga na dai. Dai zawn dai ahkying dan a ngai gaw rai lama mi di hkrat sa ai gaw, ndai rai di hkrat ai nsen gaw, rai rai, mi ja rai nga, nye du jan di hkrat ai, rai sa ma hku na, ngai lakang hku de yu dat yu gaw, shi gaw lakang hku gaw nying nying rai na dung gaw rai nga. Rai yang gaw, shi a na dang gaw, mi kashai la sa ma ndai, ye, ndai, minyang yu yang gaw, mi machyi gaw di na, shi grai shakut na mawdaw gaw, di na sa wa gaw, sa hkring a bai htam wa, sa ngai n du gaw, sa grai machyi law ga, di na bai htam wa, da ni na hpung san awng, kahti galai a, ngai ye hpung san awng hpe madaw, dai na, anu hpe tsun sa sa sai gaw, anu hpe dam a ni hpa na sa wa ye, lam hkawm ya. Ngai gaw myit da da gaw, dai sakan ni gaw, ya hta nye madu jan dang mau hte ngai byin ai baw hte lama di hkrup ai rai yang, anu wa ya singawm sa lam gaw, si hkrung si htan gaw, dai hpawt ngai gade wa ga rai nga le. Rung rang rung rang ngai shadu gaw, dai lakang le, tsa hta gaw le bu du ga, dai leng sam lu a ngai madat dai shiga hku ngai ya gaw. E ngu mi gaw ye, anhte hte galoi ma ntsa ai nu wa ni, galoi ma ntsa ai. Rai timung, law law lang, anhte dinghta mungkan ga ntsa, anhte prat pra asak hkrung nga ai gaw, singawm sa lam hta e, dai ni la ai asak gaw shinggyim masha na, mungkan hta hkrung ai ladaw hpe anhte n dum n dam ai na, hkrung gaw aten ni, gade anhte singawm sa lam hta law na sa. Covid a majaw, mungkan dinghta e masha wan 196. Ndai bat a na jahpan dinghta e masha wan 196, Covid byin hkrum hkra sai re. Dai kaw nna masha wan 42 wun doi wa sai re. Asha mungdan hta e wan 62 ram Covid byin nna dai hta e sen matsat jan Covid ngu ai mying npu hta e wun doi wa sai re. Europe, Europa dan hta e 51, wan 51 byin nna dai kaw na sen mi jan wun doi wa sai. Anhte nga taw nga America mungdan hta, dai ni du hkra na jahpan hta masha wan 35 byin nna, wan 300 jan nga ga gaw i, anhte America mungdan hta. Dai kaw na anhte wan 6 jan wun doi wa sai. Nye mungdan hta na asuya ni hta jahpan n re ai. Rai timung, ya dai ni na mungkan hku na shani shagu update galaw nga jahpan hta e Myen mung kaw e ya dai ni masha sen lahkawng mun matsat jan, Covid byin nna dai kaw na sen, mun hkying matsat jan wun doi wa sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hte hkau chyap ai ni a na, Facebook mu gaw, anhte hte chye ai ni a na, sau kau hpe malawng ga sha ai. Anhte n chye ai sha wun doi wa masha ni, anhte makau hkum hta sumpung kau nga hti. Dai lam ya, kahti galai hti ma wa ai hta, anhte ga hpu rai nga ga ai, da shakawn kungdawn sara wa. Anhte a na gawng kya lam hta Yehowa a na makawp maga bau sin lakawn lanawn de jaw ya chyeju lam lama n lawm dam ai rai yang, dinghta asak ngu ai gaw jahkring sha rai nga ngu hpe shakawn kungdawn sara wa law law lang sharin taw. Ndai lam ni hpe ngai ning na tsun kahtap taw nga ngu gaw, nu wa ni hpe jahkrit sha na matu n rai. Rai timung, dai ni na anhte na singawm sa lam dinghta mungkan ga ntsa gade daram hkyen za lu ai. Si hkrung si htan ngu gaw, nang kaw mung, ngai kaw mung, anhte n htang hta e sakan ni ngu ai na lapran hta e, gara hku mung mai du wa ngu hpe myit dum let ai na, Karai Kasang jaw tawn da ai anhte na singawm sa lam hkyen za lu ai ngu hpe anhte myit dum let, Yehowa Karai Kasang hta dai ni nang ngai anhte gara hku shinggyim na ngu gaw, anhte dai ni san mai ai ga san kaba rai nga ai. Nang mung n poi lu ai, ngai mung n poi lu ai, Chyum mungga hta Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 17 hta, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka ai. Chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai. Kaning rai nme law, dai hpun hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si ra na rai. Si hkrung si htan ngu dinghta mungkan ga ntsa e du shang wa sai lam hte dai kaw na kadai ma n nawn lu. Roma hpung sha kaw shangun ai laika hta gaw, kasa Pawlu gaw asan sha tsun ai, Marai langai mi a majaw yubak shang ai, dai yubak ngu ai a majaw si hkrung si htan byin ai, yubak n lu ai masha kadai mung n nga ai rai majaw, dinghta mungkan ga ntsa na si hkrung si htan gaw nang ngai anhte nlang hte hpung katup ra na re, asak hta tsun dan da chyu. Dai majaw nambat langai hta e, dai ni nang ngai anhte na singgawm sa lam hta, dinghta mungkan ga ntsa na hkrung nga lu ai asak ngu ai ndai wa, kadun la ai ngu hpe myit dum let, htani htana ngu ai hte naw kapyawn taw nga anhte singgawm sa lam hpe, gara hku manu shadan let, dai ni ngu ai hpe e, anhte gaw gap na ngu ai hpe, nambat langai hku na, anhte a singgawm sa lam hpe jawm myit mang yu rai na, dinglik hte shangang shakam ga nna ga saw yu ai. Nambat lahkawng hta e ya rai sa, anhte dai ni hkrung nga ai masoi nsa, dinghta mungkan ga ntsa hta naw lu nga ga ai re. Dai zawn e, ahkying ten hta mi ga hpaw hta tsun lai wa sai hte maren, anhte a singgawm sa lam hta myit mada shara, vision mi ngu ngu, hope mi ngu ngu, focus mi ngu ngu, lama mi hta anhte mahta na hkrung chye re ai. Nambat lahkawng hta e, si hkrung si htan gaw anhte hpe myit mada lam ni hpe e htum mat wa shangun ai ngu hpe anhte myit dum let, anhte a na focus e, anhte a na shatawng shada dan myit mada lam hpe e, makau grup yin hta byin sum hpung nga mabyin masa lam ni hta chyu chyu myit dat yang, anhte hpa galaw na ba n-gu e, hkrit yu hkrit tina ta ta kaw sha rawng wat nga na zawn na, mabyin masa lam kaw anhte kret nga re ai. Mi tsun ai Roma hpung sha gaw shagun ai laika daw ba 5, kaji 12 hta e, masha langai mi a majaw yubak gaw mungkan ga de shang wa nna, yubak a majaw si hkrung si htan mung du magang wa ra ai hte maren, yawng mayawng yubak kap ga ai majaw, masha nlang hte gaw si hkrung si htan gaw, masha nlang hte hta e si hkrung si htan du bang wa sai. Ya dai ni anhte makau grup yin gaw Covid a majaw anhte byin hkrum hkra ahkying aten hta e, anhte a na singgawm sa lam hta myit hkyen na zawn na bai yin mat ai i? Shawng lam hpe matut na shakat na matu n-gun kya mat ai zawn na hkam sha. Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hpe ka ai ahkying aten hta kasa Pawlu gaw, dai aten na Hkristan ni gaw bat shagu sat hkrum taw she re ai gaw, Amphitheater gaw hta mase labye ni hte, e, du sat du myen ni hte kawa sak sha shangun ai hpe, masha wunawng wa hkawhkam wa kaw na nga ta hkawk dum nna, pyaw daw kadaw taw nga gaw, Hkristan ni a na asak bat shagu sai hte nyang ai na, matsan shayen ai na si hkrung si htan hkrum taw. Hebre sara wa tsun taw nga, zingret hte ret dut sat ai, gumra leng hte gang jen sat ai, nhtu hte htau sat kau ai ni, htawng mata hta tsin yam tsin tam si ra gaw, Hkristan ni a matu gaw, dinghta asak ngu wa kade daram loi la nga ngu hpe e, shi ka re ai. Dai zawn re ai hkying dan na kasa Pawlu gaw dinghta mungkan ga na n grin ai lam hta anhte pra ga re ai majaw, Satan a na maw gawn ai lam hta dai ni nang ngai anhte hkrum hkra ra ai mabyin masa lam hpe shi jahta nga lu ai. Hkristan ni hpe sak hkrum na, si wa na mabyin masa hpe myit yang gaw, Satan a na maw gawn nga lam hta anhte hpe dingsa taw nga lam ni hta e, anhte mung dai zawn n byin na matu, dai shanhte masha ni maw zawn zawn ai na, hkan shanang na Karai Kasang a lam hte tsan mat na hpe, kasa Pawlu gaw grai tsam nga lu ai re. Dai majaw shi ka jang ai gaw, e, anhte a na singgawm sa lam dinghta mungkan ga ntsa kaw sha n re lu yaw. Htani htana hte seng ai myit mada lam naw ta taw ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan hta anhte kadai ma koi yen n lu ai ru yak ginhtun gaw, Satan gaw ya, dai ni mung shadut ai, hkawk hpang e gaw shadut ai. Madu Yesu Hkristu e shi hpe gyit hkang nna sharawng kau ai ahkying aten ladaw sha n-gu dingsa gaw, Satan gaw nang hta ngai hta galoi mung naw naw shadut nga ai. Satan a na shadut ai lam ni hta Karai Kasang hpajang tawn da mai kaja lam ngu gaw, dinghta mungkan ga ntsa na dingsa hkrum nna, n kaja lam ngu gaw, nang kaw mung mai du, ngai kaw mung mai du nga aten re ai, nu wa ni e. Dai zawn re ahkying aten hta nang ngai anhte gara hku dai hta e myit masa hpe tawn da ai ngu hpe, chyum mungga hta anhte lani yu ga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 20 hpe anhte yu dat ai aten hta, anhte sharin la mai mabyin masa langai mi nga nga ai. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa na anhte nlang hte a matu gawng malai hkungga tai let, wudang ntsa e anhte a matu asak hpe nawng jau kau ya ai ngut ai hpang hta e, byin ai mabyin rai nga ai. Shi hpe grai tsawra ai, shi a na hkaw tsun hkrai dan ai lam hta, daw jau lam law law hpe galaw wa sai, Magdala Mari a na mabyin masa hpe anhte gaw mai yu nga ai. Magdala Mari gaw masum ya ngu na nhtoi Madu Yesu Hkristu wudang hta jen da ngut ai hpang hta e, shi lup de sa kawan ai lam hpe shi galaw rai lu ai. Rai yang e, shi a na myit masin kawdung kata hta e, Madu Yesu Hkristu na wudang hkrun lam kaw na nni nkri matsan shayen lam ni hpe shi mu ai. Sat kau hkrum hkrum ai shagu sha zawn na wudang hpe tinang hpai di na, hkan nang ma wa hta, wudang ntsa hta e helplessly i, anhte a n-gu gawng malai hkungga tai lam hpe e, wa ngu ai ten hta shi lung la ni yawng ai. Dai majaw ngai shadu gaw shi daram ni hkyep ai hku na Madu Yesu hte nga taw nga wa, Yesu hte ta ga hpe malap kau nga lu. Madu Yesu gaw asan sha tsun da rai nga ai, shi sasana bungli hta, masum ya ngu na nhtoi hta ngai bai hkrung rawt na. Teng nga yang gaw, dai shi lup de sa gaw, Yesu a na moi mang hpe tsawm na matu n rai ging ai, ngai chye na hku nga, Yesu na ga hpe shi atsin ayang madat hkrup ai, naw madat taw nga rai ga ma yang, dai jahpawt gaw byin mai taw gaw, gat de sa nampan shabawn hpai di nna, hkrung rawt wa sai Madu hpe welcome sa galaw ra na jahpawt hte re. Rai timung, shi prat hkrun lam hta na, Madu Yesu a na majaw yawn hkyen ai lam ni, ndai lam hpe chyu myit mat ai ten hta, Yesu tsun ai bai hkrung rawt na gaw ga hpe shi malap kaw nna, mang tsawm na majaw, shi na focus gaw dai de gade mat. Lup de du ai shaloi madoi yu yang, Yesu n nga taw sai. Hkrap ngu, hkrap ngu ai hte, Chyum laika gaw tsun ai gaw, shi gum dagup de hkrap taw nga ai. Hkrap taw nga ai ten hta e, hkrung rawt wa sai Madu Yesu gaw shi hpe san ai, "Numsha e, nang hpa rai na hkrap nga n ta?" nga jang, myi prwi si sha gaw ya ya gum dagup na hkrap taw nga, shi grai tsawra ai shi Madu wun doi wa sai ngu ai chyu lachyum myit kaw rawng da ai majaw, ngai tsawra ai nye a Madu hpe gara de hpai kau ya n chye majaw, ngai hkrap nga nngai, nga na hkai jang, Yesu a nsen mung shi n chye madat mat ai, myi prwi si sha ya ya rai taw re majaw, grai ga na praw mada mi yu hkrup timung, pa naw Yesu hpe shi n chye yu taw nga. Dai majaw ngai hkrap ai re. Hpa malam Yesu bai san ai, "Numsha e, nang hpa rai na hkrap nga n ta?" nga shaloi, Degree gaw bai jat mat ai gaw, tsa e she bai nga, lup sin ai wa she shadu taw nga shi. Tsa e, nye a Madu hpe gara de hpai kau ya hpe nang chye n yang taw gaw, ngai hpe tsun dan e law, da Chyum laika gaw di nga ga. Lup sin ai wa shadu re majaw, gara de hpai kau ya gaw, shi chyawm ai gaw chye a dawng ngu na, tsa e, Chyum laika gaw hkra kaba hpaw la e, tsa e, nga na she ta. Shi a na ga san gaw, nye a Madu hpe gara de hpai kau ya hpe nang chye n yang, ngai hpe tsun dan e law. Hpang kalang Madu Yesu gaw, "Mari e," nga na tsun dat ai hte, dai shaloi she shi kajawng kaja bai htan ai gaw, "Nye a Madu, Rabai e, nye a Madu, Sara e." Prat hkrun lam na ten hta e, shi a na prat hkrun lam n hting n htang re, Satan a maw mawn ai lam hta tawng ya mi rawng ga ten hta, Madu Yesu Hkristu a na kabu gara shiga hpe shi lu la ai ten hta e, Mari grai kabu let prat hkrun lam hpe grai pyaw let na shi gaw gap ai, kabu gara let gaw gap ai ten hpe shi dum ai majaw, dai gaw e ka dan na gaw, Rabai, nye Sara, nye a na singawm sa lam hpe hkang zing dat ya, nye mazing dat ya wa na, Rabai, nga na. Dai shaloi Madu Yesu tsun ai gaw, ngai nanhte hpe tsun na ai hte maren, ngai bai hkrung rawt sai. Dai majaw, na a hpunau ni hpe nang wa na wa tsun. Mari kabu gara na shi gat wa lam hpe Chyum laika gaw mu. Tsawra ai nu wa, n grin ai mungkan hta dai ni nang ngai anhte nga ai. N grin ai lam ni hta chyu sha anhte na singawm sa lam focus tawn na re yang, Mari zawn zawn rai na i, hkrung rawt wa sai Madu a na tsun da ga ni hpe mung n dum mat ai. N dum sai nga gaw, na gaw hkan nang hkan sa na galaw singga rai wa chye ai. Tsawra ai nu wa, Satan gaw anhte hpe ningsin sin hkra naw galaw na re, myit mak mat hkra galaw na re. Myit taw myit hten myit htum mat ai gaw, shawng lam hpe shanang sa na matu shi n-gun kya mat sai mabyin masa hpe, anhte Mari a sharin la hta re. Tsawra ai nu wa, makau grup yin hta yaru yak byin dut ai hpa tsaw, ndai si hkrung si htan lam ni sumpung nga ga ai rai timung, na a nye a na singawm sa lam hta anhte dang di lu ai ngu ai lam hta asak hte seng ai n lawm ai. Ya hte anhte na mabyin sa lam ni hpe anhte yu wa hkying aten hta asak hte seng ai hpe shinggyim masha hpa galaw lu ai hpe san sha ai. Shu ai hkan ni manu maka ni, kau pe, nyum pe, manu maka hkying hkam tsawm htap ai lam ni, Facebook kaw ndau ni, ya hte gaw dai sa ndau yu ai. N hkyang ai re ngu hpe chye taw nga rai gaw, dai ndau ni madaw hte ga hkying gawn sha na rai ta re ta. Ya ten hta ndau gaw madu masha gara kaw lu na rai ta? Dinghta mungkan ga ntsa na hkrung ai aten hta lu ai oxygen gara kaw mu tam na rai ta gaw hpe e, shen mawng shen hkang rai na ta gaw, di a lachyum gaw, asak ngu ai gaw gade hkyang ai ngu hpe dinghta mungkan ga ntsa na asak hta seng na, dai ni shinggyim sha ni marin nga re. Tsawra ai nu wa, dinghta na asak a matu malu masha hte chyu ai nbung ahkyak nga ai. Rai timung, htani htana asak a matu gaw, Karai Kasang a chyeju ahkyak nga ngu hpe, anhte sharin la ma ai. Dai majaw, nambat masum gaw hta e, hkrung ai lam gaw, anhte a na singgawm sa lam hpe myit mada lam jaw ai re. Roma hpung masha ni kaw shangun ai laika, daw kaba 5 kaji 17 ya kaw ngai ka ai lam hta e, marai langai mi tawt lai nna, dai langai mi a majaw si hkrung si htan up hkang nga sayang gaw, n taw n tsang ai chyeju hte dinghpring nga ai kumhpa hpe hkam la ai ni gaw, Yesu Hkristu ngu ai wa langai mi a majaw, asak hkrung ai hte rau nna up hkang lu na rai ga ai. Marai langai mi ngu ai Satan a na maw ai lam hta e hkan nang hkrup gaw Adam a marang e, si hkrung si htan du ai ngu na anhte yin la ga ai rai yang gaw, chyeju hpe jaw ai marai langai mi ngu ai Hkristu Yesu a marang e, anhte dai si hkrung si htan ngu lam hpe up hkang lu na ahkang hta e htani htana ngu hte rau na, ning ngai lu na chyeju npawt pru nga ai. Karai kasa lam rai nga i? Kasa Pawlu shi yin na asak hkawm sa, shi asak hkawm sa lam hta grang dagat ai na, kai manu maka rai na shi, hpeng lai wa ai masha langai mi kaw na yawng sharawng kau da na Hkristu a hpang hkan ai lam ngu na, dinghta mungkan ga ntsa n grin ai lam hpe shi chye ai, n grin ai lam hta shi n pyaw sha, grin ai htani htana de seng ai hpe majaw shi na asak hkawm sa lam focus dai de galai shai. Dai majaw dai hte na Hkristan ni hpe shani shagu dai kaw sai hte nyang ai na si hkrung si htan zingri adum amyu myu, kaya kahpa hkrum hkra nga Karai Kasang a hpang hkan ai ni hpe, dinghta mungkan ga ntsa na asak hta rau na htani htana hte seng ai asak hpe, marai langai a majaw byin ai yubak hta si wa na marai, marai langai a majaw bai lu la sai, htani htana asak a lam hta ngang ngang hkang hkang ai na, Hkristan ni chye hkan chye sa lam hte myit mada lam hpe shi htawng madun ai hte. Dai majaw Hpilipi hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hta, shi a na singgawm sa lam hpe shi asan sha sakse hkam ai tsun. Hpa baw tsun na ta nga yang, ngai hkrung nga ai lam gaw Hkristu a matu rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai. Shi chye ai shi a na arawng aya gaw, shinggyim masha ni gaw dum dum re ai hte ladaw langai mi hta sha she shakawn shagrau jahta gaw, rai timung, dinghta mungkan ga ntsa na anhte hpe sharu sa, kadai man n lawt lu ai lam hta nang ngai lawm mat wa na ma rai timung, htani htana anhte hpe tsawra nga Karai Kasang na shagrau sha-a la lam gaw htani htana re ai. Dai majaw law law lang tsun ai sha, maw sa na, hpawng hpaw na ai ten hta na, a law mungga nhpaw gaw galoi ngai dai hpe prat tup ngai si ai ten hpa ngai tsun na re. Anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye wai hkam shaw la nna, jasan jasan shachyoi shapa la nna, Karai Kasang a kasha tai lu na hkam ya hta shagrau tsaw na sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na, dai htani htana asak hpe jaw. Ndai gaw anhte a na matu kaba dik ai myit mada lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Satan a na maw ai si ai lam gaw anhte a matu myit daw shangun ai yaw. Yesu a majaw lu la ai chyeju ngu ai hkrung ai wa hta lu la ai gaw myit mada lam hpe hpaw ya ai. Dai hpe nang gaw kasa Pawlu anhte hpe chye na hkawn hkrang let ai na, matut na prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, anhte hpe ga saw nga ai yaw, tsawra ai. Nye na Magdala Mari na mali masa lam hta, shi a na focus gaw Yesu hte hkrung rawt ai ngu wa hte hkrung dat ai hte sep kawp galai shi ai. Larawng latau kagat wa nna, Chyum laika gaw tsun. Madu Yesu hte, Madu Yesu a sape ni shanu nga ai nta de, dai hte gagan shinggyim taw nga ai ntsa gawk de shi larawng latau gat wa nna, anhte a Madu gaw shi tsun da hte hkrung rawt wa sai ngu ai hpe, nye a myi hte jaw ngai mu lu se ai, ngu ai. Kabu gara shiga na injection kaba hpe e myit kanyung na ntsa gawk kaw e shinggyim lagyin taw nga ai. Madu Yesu a sape ni hpe wa tsun dat ai ten hta, wora ni dai kaw na hai rawt nyan pru wa rai nga. The first gospel, dai Magdala Mari re. Hkrung ai Madu hte e hkrum lu ai wa, hkrung ai Madu hpe chye lu ai wa, hkrung ai Madu hta shangang shakang la ai wa, myit dingja rawt nna, dai hte na si si hta nga masai hpe gaw, sape ni bai nyan pru wa yu le, shanhte asak hte kai ni rai le. Dai kaw nna me gaw myit dingja rawt nna kabu gara shiga na sakse da ai gaw, dai ni nang ngai anhte du hkra dai kabu gara shiga na gun hpai wa ai. Si ai lam hta myit kanyung mat ga timung, hkrung ai Madu hpe mu nna myit mada lam lu ai Magdala Mari kaw na hpram dat ai shiga majaw, dai ni anhte Hkristan tai lu wa n rai nga ni? Tsawra ai nu ai. Myit daw myit hten hpa lam ni naw sumgawm na re, hpa majaw Satan naw kawai nga gaw. Rai timung, Satan galaw nga ai myit daw myit hten ai lam hta e, anhte a myit hpe n kanyung kau ga. Dai Satan hta grau nna, n-gun ningja laba kaba nna, Satan gaw jahkring jahkra na ladaw hpe anhte hpe sharu ai she re gaw. Rai timung, dai hta anhte matut na hkan nang ai gaw, htani htana garai kaw le i? Yesu dai hpe garai kau ya sai re lu yaw. Myit daw myit hten hpa lam hkrum nga hpunau ni hpe e, anhte a na hkrum nga lu ai ladaw hta e, n-gun jaw ga lama mi anhte tsun, dang di dang dep ai lam karum, Hkristu a sape sakse ai gaw sa lam hpe chye galaw na matu kasa Pawlu gaw nambat mali hta sharin ya gaw, Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika ni hpa 12 kaji 1, anhte nlang hte adut ram lu ga ai. Dai re ai majaw, hpunau ni, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng ai hkungga shatai na matu, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat made ai. Kasa Pawlu anhte hpe sharin yang, hkrung nga ai, focus on that living God. Ngai naw dum ai, namati ga nye mahpu langai mi n nga mat ai, anhte grai tsawra ni rai ga, dai shaloi ngai mung nta wa shingdi, nye hpu doi n nga mat ai hpa. Dai gaw wa gan nga na, yawn hkyen nga nta masha ni hpe sa du n-gun jaw ai hte, nta ni tsawra ga re nga, hpu doi na lu hpe e, sum li ya jang, kalang mi lam sa baw wa ni wa wa re le i. Hkan nta ting hpe woi lakawn taw nga wa rai nga. Ai wa nna de ni anhte lup kawa na wa rai nga, nye wa di hpa tsun. Sha ni e, da sha ni e, ni wa di tsun na da. Wa di ya kasha rai lu she tsawra law. Tim dinghta mungkan ga ntsa hta hkrung ai ten hta, si ai lam hpe n shaja ma ai. Hkrung ai lam hpe shaja ai gaw re. Ngai prat tup matsing ai gaw dai ga hpe la. Kalang lang anhte na singwang sa lam, makau grup yin hta byin nga ai mabyin masa lam hta, we just put our focus in that tragedy le i. Tsinyam tsindam hkrit tsang hpa gaw hkrai anhte sa machyu wa hkrup yang shawng lam hte sa na kai jang, Yesu hta kamsham ai ngu anhte hkrung ai asak hpe lu dan na ai. Dai lam hpe madaw anhte hkrung ai lam, anhte hpe sharin yang, nanhte a hkumhkrang hte hkrung nga, Yesu hta ngu hpe tsun nga, chyoi pra ai, matut na anhte galaw ra gaw, chyoi pra ai ngu practical hte lawm ai re. Dai hpe nu wa ni hpe law law lang tsun yang, chyoi pra ai ngu singkawm sa lam hpe gaw gap lam gaw, chyoi pra ai lam hpe anhte myit shachyaw ra. Chyoi pra ai lam hpe tsun chye ra. Chyoi pra ai lam hta anhte singkawm sa lam hpe shingkang shakang let galaw wa ra. Chyoi pra ai prat hkrun lam hta anhte hkawm ra, machyu rai nga. Dai zawn e hkungga hpe Karai Kasang hta nawng ya lu taw gaw, to be the witness of the holy God, chyoi pra ai Karai Kasang a na sape sakse ni tai na matu gaw, dai hkrung nga ai Yesu hta e focus galaw nna, Yesu ra tsaw ai ni, kaja lam hpe shinggan kau da nna, kaja lam hpe hkan nang hkan sa, singkawm sa lam hpe, anhte gaw ga hpe re yang gaw, tsawra ai nu wa ni, hkrung ai madu hta anhte singkawm sa lam hpe gaw gap ai lam rai na re ai. Rai hkring ai jang, mahkawn langai hkawn na re. Mungkan ga na prat hkrun lam gade yak timung, Yesu naw woi nga ai. Mahkawn dai hpe ka wa mi n mu jan hte re, ningsin ningmun re prat hkrun lam hta e, shi ga na confidence ni, manu maka rai na shi kamsham ai lam gaw, ngai mi n mu dam ai rai timung, ngai hpe ninghtoi jaw ai Yesu ngai hpe woi taw nga she re. Anhte nlang hte na singkawm sa lam hta e, Satan a majaw anhte myit mak mat chye lu yaw. Dai zawn re aten hta e, ninghtoi jaw ai Yesu lakawn ai lam hta e, anhte na singkawm sa lam hpe gaw gap ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe, dinghta mungkan ga ntsa hta e, hkrung nga ai ladaw hta e, shadan shadawng lu na matu, hkrung ai Yesu hta e, anhte singkawm sa lam hpe myit mada shara tawn ga, nna ga saw let, hpung de yu ai law, yawng myit yawng nga ga.